Jangan belagak kamu orang dua. Jangan belagak. Siapa yang mau ngomong ini sebenarnya? Kami dari Kota Bumi ke Surup Gangsa atau Kasui guys. Estimasi perjalanan kita 4 jam. Jangan belagak kamu orang dua. Jangan belagak. Siapa yang mau ngomong ini sebenarnya? Ya udah ngomong. Bang Emon punya YouTube. Guys, inilah perjalanan kita menuju Pantai Sembara. Jangan belagak kamu saya bilang, babi. Kita mau ke Kasui, air terjun Gangsa. Ini keseruannya dan jangan sampai nggak nonton, tonton terus sampai habis. Dadah. Oke guys, ini jalan menuju Curug Kereta. Berapa meter lagi nih? Berapa meter? Enggak jauh kok. Enggak jauh. Kopi. Enggak bener. Sekali ini bener. Kali ini bener. So ganteng. Halo sayang, harusnya kamu ikut ke sini loh. Ada Mak Rati, ada Eses, ada Tante. Hai. Kamu harus lihat ini, keren banget. Baca. Nggak ngerti lagi. Susu kalahap. Keren banget, harus cobain ke sini ya. Oke, Mbak Tan. Sumpah ngeri banget ngelewatinnya. Wow. Didi udah di sana. Dan kita mau menuju ke tempat itu. Oke, ditunggu. Sumpah keren banget di belakang. Bisa dilihat keren banget tempatnya. Kapan ya kita ke sini? Mau nggak ke sini bareng aku? Ya nggak? Yo, mungkin suara gua nggak jelas. Tapi tepat di belakang gua inilah air terjun Gangsa di Kasui. Luar biasa keren banget. Ada orang-orang juga di sana. Foto-foto, ambil momen. Keren banget, orang mesti di sini. Mesti nyobain pastinya. Keren habis. Orang mesti nonton dan jangan lupa subscribe. Subscribe itu gratis. Gimana Rod? Hari ini Rod, seru nggak Rod? Seru. Seru ya? Seru. Gila. Jadi di angsa di belakang kita. Wow, nggak ngerti lagi. Gila. Ini di mana? Kasui. Tempatnya di air terjun apa? Gangsa. Air terjun Gangsa. Weh, lo orang mesti kesini bro. Keren habis. Anjay, gila keren. Nggak ngerti lagi gua. Nyampe juga tempat di belakang gua. Semakin dekat kita ke pusat air terjunnya. Ini agak silau karena tempatnya memang begini.
Ada yang lagi ngapain tuh? Gila ini keren. Ini sih keren banget sumpah. Gila gak ada obat. Yuk. Keren bener sumpah. Wow. Air terjun Gangsa. Seru. Lu semua yang nonton ini wajib kesini di Kasoi. Air terjun Gangsa. Thank you buat yang udah nonton. Jangan lupa subscribe. See you. Kami guys Di channel Emon Now. Emon now. Keren banget. Coba dilihat yang di depan. Kita lihat kamar depan. Oke, ini agak berantakan guys. Mohon maaf kalau keadaannya video seperti ini karena kami habis capek banget, sumpah. Dan yang udah nonton thank you. Jangan lupa BPJS. Apa itu? BPJS gak ada yang tahu? Nggak tahu. Bayar pakai jempol subscribe.